kamalanginan kala yanta ko kali yang laan hati bimbang atasi ko indah sialah wirangna kata wanta ko asamona maras Yalah mana tuh kita tinggal dulu ke lagunya kagugua manetiame ya. Kamar lagu kita lay Bang Hanafi bitu Jemak Jamari Pagoro Baru serta Bang Zuki Pagoro Batam. Kamar lagu kita. Abang Zuki. Kalau dah minta nyak Pagoro Baru dah. Tiga buah lagu Bernon Singalang gitu lah ya. Ka Singalang Kaita dulu, ka Singalang Rabima, Singalang Sekaladi itu baru Rabima. Jangan dikicuh Pagoro Baru nak. Kalau dikicuh Pagoro Baru pulang lah. Ya. Kaita dulu. Kakayutan dua kita dulu lalayai oi dadah tua oi Takui kami kababalik tulang dia kakayutan dulu kita dinirna di mana manangi batin ada batin karena kanduang kita ompang jaga sawah
Ragede tinggi nagarila di singgalang larin sawah tadayu acan donyo balai-balai nana kanduangan alarin sawah Bang Pitung laki rang tanompe magkakawas metang. rata tangan banala nana malang nana kanduangan tiyo bagan tuang la tagu rajai bang pitung dazuki Bang Tommy bitajas metang. Sultan Saidirang singalang alarin sawai mangayam tadianya di halaman ala tuanai anakan duangoy tanggapati dapela diulang alarin sawai nana bedo mengkianya di janjian ala tuanai anakan duangoy pagi rawa baru nana bakana alarin sawai sudah iko dari agia pulo tuanai alarin sawai barabana oi mangaku indah abang Tommy oi na 5 kilo di candi anjuo tuanai alarin sawai Ko pasan pagoro baru samalam ko kalau singalang kaitan dua ko kadibaco takona bagurau dia tengarai wakaya tu pokireh penanan bahasa luang ko pasan dari pagoro baru ya. Singgalang wesi kala di Pak Aji tapas sopa Aji menunjukkan lalai alarin sawah hari apa badan latah jadi mak jamari banak ko banama panang buangan lalai alarin sawah Oh Sri, kalau Pagoro baru kamu menunjuknya Sri datang ke jalan bypass, kau pasang dari Pagoro baru ya. Datang ke pondok, oh tandua serapia, boleh gas karuang. Ya. Rancak kapondo denai datang Pak Aji ndak batamba onde kolemunyo lalai alarin sawah di Madara kana musan nampak Aji labasarobo jandolamu erio tamalau Natabayang dia tengah layanan itu dia tengah lawan natabayang pulau alarin sawah nana itu biar angga ngasai dan carai alarin sawah nana dia tiba iti pulau ala tuana nana kanduang
Jalaki napi nak babandi alatiana ay bagirawa awana samalam pinina ay ragire asabatan namna bijobai alatiana ay sampai kabua kabone biu dia ay ragire. Pasan Bang Hanapi jo Mak Jamari papanjang saja jo lagu niko sampaikan mana lagi ko kagujanyo pasan Bang Hanapi jo Mak Jamari. Samalam jirau ladiam poem basalam ikan bananya pulang indina ragede banyak kami indah karusayana buarangga tagala de urang tapi ragede Iba minta lagu la singgalang pajio janada zuki laba manduang juwo nana kanduang ay alarisaway asadape matula mamandang nana kanduang ay labia bara soda mamakainya tuan ay alarisaway Jamari mae dari gadi aratuana minta lalaguinyo nantara soalan nampia nanakan duang dia bana bake mama wi aratuana pancangan muka tanpa ringolan itu nanakan duang Majamari ojo banganafi lalayo samori sikoma baguraunya lalayo alarisawa dua masa oita gantuang tinggi lalayo kita sesoma bau sajo tuana alarisawa Ya, masih kena nasamo dari Paji langsung kasih kaladi. Kojo lagi koyo papasan benar kah? Jangan sampai tak kicuah Paji kedua kali. Ya, ya. Ya. Kau meminta lagi sekelas kaladi bagi sekelas di iya ya. Iya.
pariangan lele mak bayange pediate lele mak kampung miaro di manyo lele mak kini nyokini pede tali lele mak sayu sakete sababang kayu le mak oi tani ayo peragu den lele mak dinyo den dinyo kami aji kandang kalari lain daron sama lampu di manyo lalai kini nyokini lajoran tai nenek mak kita dari ade urang tomi bau raju di manyo nenek kini nyokini iko lagu nenek mak di oto putih ya sampai kini nenek mak indak kalupo di manyo nenek mak di manyo kini lakukan luangan nenek mak kata cahaya itu nan kami nedak paliaro di manyo nenek mak di manyo kini mungkin takkan nenek hilang kalagi wikuanen diminta bayan talan dan lemak dimanyukini kalau takkan nenek hilang di madu jua demak ya matu yang talan nenek dimanyukini Mak Lenggang ucup ya rombongan Damantari ya. Damalin apa? Sematang bakal kawannya. Mak Lelo. Mak kayo cek ya. Dari naik lele mak damalinopa uncupia mak mantari oi lai ado di manyo lele mak di manyo kini dulu jina mak jamari kini lalia dianggu abal lama dema oi tigo gayo di manyo nende makini nyokini Sri kepasan Bang Hanafi Jemak Jamari Sri dulu jinak Sri sampai kini masih jinak juga barunya anu lia bagai dah ya dan tak akan pernah lia lia kan jinak kali sajonya ya
Jina abahnya mari jina marpati wedi jangkau mama aden naila tabang puno kue ragu den mak dinyo den dari Uncup ya, bitujo daman tadi mak kayo daman nova papanjang lagi kong selamat malam selamat bagurau samalam sentuh kepada mak bersama naladir lanjut papanjang lagi kong. Weda ulun nene mak lai bajawi kini tinggal mak jamari talinyo sajo ragu den mak dinyo den mak jamari hande makan laku kito desari ene ma oi kabasiko dimano nene makini nyoki senang hati nene mak pagurau baru labaseri oi lapi oi samalamku di manyo nene makini nyokin Kopasan Pagoro baru Pak Ji indak kini saja berseri ya dari dulu berseri jualnya ya dari dulu sampai kini berseri jual. Lanjut dulu. Sadia akan itu apa bintang punggungnya saja badukan di maju lalai kini nyokin banyak abana nenek piti di pinggang namun batin lalai menangi ragu den nenek kini nyokin Jelah kita tinggal dulu jeriko ya. Lanjut kas ngalang celek kas ngalang rabima kandak dari Pak Ji. Betujo medankan kandak dari Uncupia dan menova bakal kawan karatok lambah betujo kandak Bang Hanafi satu jemaah jabari Kampung Pagi. Didaki juang kasih anak lalai kandung bayang merah bima
rau nan lamu di manyola rabi makini nyokini bandi ang larato malino janjang cara jojaja anak orang lamu oi ragai dan rabi madi nyoran dinyo malin katuan kawake damantari sirian noi batanyo oi ayaju oi di manyola rabi makini nyokini oh baru pada mantari mulu jawati umpe kabadan rabi ma oi balunggu anyo oi ragu den lada bima kinyo den dinyo oi bahkan dapat aji oi karabima basamu kami tuan oi mandendangkan ragu dan rabi ma ragu badan baca rai banyak tuan oi nantakan basuh indah tuan oi takatukan ragu dan dapupon tolong sampaikan Dapapon dari Dapapon Papanjang Lagiko salamai malam salamai bagurau kepada Mak Dosana Nanadir dari Dapapon. Lanjut Papanjang Bajalan Surang Dapapon Malangko. tambah lagu Pak Haji oi gati golai ala lulus ujiannya lagu singgalang perimanyo rabi oi kini nyokini Bapa Haji rabi oi kamambagi pisang cie nang kanduang oi nati kosurang perimanyo putra Batam di manyo kini oi kamari lamado oi apa bintang ama bintang dan kanduang oi batanyo tanyo pega dua den rabi oi dinyo den dinyo bilo disikor bang tomirani badendang de bang tomina kanduang oi jawe latanyo
Rimanyo rabi mawai ini nyoki ini. Yalah, kita tinggal dulu kandak dari Pak Haji Pak Gro baru ya. Kasih ngalang Rawima. Pinta boleh kandak balaku kerja plot kandak ujub ya dan mentari da kayo bitojo dan melendapa kalagunyo ratok lambah lagunyo. Ah? Dari siapa? Kalau ayah saya coba. Bitojo milangkan singalang ndak amun pagi dulu ndak. Ya, itu baru singalang ina. Karatok lambah dulu. Ratok lambah. Dapendi di bawah Dapendi dalam dua Dapendi. Laurang lamba bunyi ratu anyo ibu-ibu. Mereka mabana dia Marato urang lamba oi bunyi rato ibu-ibu. Elo di ganju asuri salangka kata ruih banyak oi bahayonyo. Kata ruih banyak oi bahayonyo. Karam adena dinyo ladena dinyo.
Tidak, iko aja lu. Beko tambah, tidak tukar-tukar. Kami. Namanya di luar Up, mak mantari. Bak nyojan tukang urut lah ya, dan pokoknya urek ko kalau pasan dari mak mantari. Dan kami ke mangguk di bawahnya kau ya. Rombongan gurau nan dari candu ang udah mantari lai babao. Oi hujan pane dapet balindu. Hati bokam maden bao antala diden otuanai. Ya Pak bonus na bertipu semetang Pak ya. Kau pasan dari Dapendi Santako. Lah senior nan padendang kesesadonya Pak ada bantu baraja nampak dembo ya. Kau pasan dari Bang Pendi. Ya. Kaji lalamo indak baulang mangko baraja kami malamku. Bang Dasrul semetangnya. Oi raso iko bare basalang. Oi sadang makan tungguan tidur. Oi raso iko bare basalang. Oi sadang makan tungguan tibo. Garam dena dino laden dino. Kalau kamari dak malinopa oi nan kasuru keluar saja. Oi nan de kanduang indak doba. De nai jantuang nan dirawinyo. Oi nan de danopa tak baaban. Ulang balik Sri sampai pandai. Ya, kau pasan dari Jupia. Oi sampai pandai denai baraja ko indah pandai dan pulang saja. Oi nande damalin tak baabana.
để này gian tuang người đi ra uinyo karam de na di oi da de na di Kepesan dari Pak Ji Pagoro Baru, tolong nanya dan cako balik dek Kak Santan. Ya, jadi Mas Santan mau balik Pak Ji. Ya, tolong Mas Santan mau balik. Payah barajaan ini ten nampaknya ya. Manin datang dalam bekanda nyasona kata tagun wenan destana manajua ube iya panawala jadi racun tanta ladi dengenakan oi de da popo na jauda pendi dan jamari jan ladi manuangan tangga malam tapi ilah tangi bagai panangguangan antala di den otuana Kalau Mak Jamari kali baca kalinda indak memanong ya doya. Inyo main no inoan buni samduang, indak main noan pantun nak dendang doya. Iya. Lanjut. untuk ang lai tibo orang candu ang lagu tasuru awai salamoko hujan paneda pe balindu rusuh hati kamaden bau antala di denda jamari Yalah ucup ya, daman tadi, daman Nova, bitujo, dah kayo kita tinggal dulu karatok lambah ya. Pinta boleh kada kita ke pulau kandak dari Bang Hanafi Jomak Jamari kalagunyo ka Ambon Pagi lagu kandak paneragaan ya. Bas-bas deko kandak dari Datiar ka Singalang Ina bitu belum meidangkan ka Ratu Kota Lalang bitujo Ratu Canduang.
anu pelayaran pihak bantunya bantu ada pelayaran jangan pi bantu nampe ya kan ya Pina jajamari jalake baban dia pulang tiba di musim nan bakini takkan orang takkan orang yang telah didenana dingin candonya embun pagi di bawah danau Tabantang kasih abdi sayang tak lain kayu akan di dua surang-surang kayu akan di dua surang-surang antara di denai Bapasan Paji Pagoro Baru Kapado Linda kalau ampun pagi kade bacon dah yuringin nan ange ampun simpang bypass ya papasan dari Paji Pagoro Baru pasan pulau Cupia jerombongan Kapado Linda Pak Aplo ka mengayuh bidua surang-surang bidua tu mana dan tak do bidua nan kayu tu tak do ya pasan dari Cupia Deun cudang lakini apa jiwa itu puno mencari bidua malam kini nak dicoba kamangayuannya Linda jadi bacojo Pak Ji itu Linda nanado kini ko Pagoro Baru Pagoro Baru di zaman tu tak Pak Ji doang yang tolong danga Pagurau Baru Eka bebas tolonglah bau kabake siapa mangadu laidun sana tabatanyo laidun sana tabatanyo ora guden dinyo kalawang kita kalawang
Tempatnya dari puncak matua ku ada bangsa selamat tinggal bisnis jadi nasab bisnis jadi nasab bayan telah Daja mari banabakana Saluang joden dalam sairi Kala gula wang diminta dipandang tuan badun sana Sarupo kuku jodan Oh sarupo kuku jodan Pada kami indah basu Dari Mak Jamari jo Bang Hanapi pepanjang lagi ko nan pantun boleh batukan nan nanya tetap nani ko jo pasan dari Mak Jamari jo Bang Hanapi. Mak Jamari jo Bang Hanafi Malam kini olai datang Damalin nopa ado pulo Satang nasib laki-laki Sahabi tulang nan gaduh Oh sahabi tulang nan gadang Rumah dun sana ditunjuan Ko pasan pagorau baru iyo rancak suaro naniko sia namo dia dima tinggal dan status ba lain dak beraki ko pasan dari Pak Haji pagorau baru. Up. Bapasan kasri ketek indah rumah dun sana dan tunjuknya di sini di pondok badan tabari yang kini ko kepasan Cupia ada melendapa joda matahari dah kayo di pondok tabari yang badan kini ya. Jo kawan-kawan lah sairi Uncupia damalina lai bagurau Bagurau baru dangalaju Oh di pondok dan tabari Lairang rumah datang main Lairang rumah datang main Tapi sainggo janjang saja Ko pasan Mak Datuk bagi do basa semalam ko kalau di pondok badan tabari yang lai juo namanya tu kanda belen apa ya nan bedo kok panti jompo beko nan tujuannya ya pasan dari Mak Datuk bagi do basa dari Jupia itu jo dan belen apa dan matahari joda kayo masih papanjang lagi ko sampaikan ke hujainya ya kok la panti jompo dan tunjuknya la gawa badan dia
Baamanta kapanti jompo Sadara rumah madatua Allah batambah Mulut terserah Dapopon tolong katangai Di apa bintang apa itu pulau Enan bangsa ebatan budi Jaso sami yang hilang pulau lah banyak bertambah bini Bakawan tak kapanti jompo Kau pesan dari mana tu bagi dua posa maka dek bertambah bini namanya banyak-banyak aku akan dek udah takut bantah kapan dijompo ancak dicari tempat lolok dulu ya aku pesan dari mana tu bagi dua posa dari dapat ponjo dapendi masih papanjang lagi ko sampaikan kak lagi ko kagunjainya ya dia rancak teman tu ya sebelum awak dan tan kapati jompo rancak cari tempat lolok dulu ya iya Antara papannya pendi Sapanang ruangan kaduanya Kasih habis sayang tak lain Bertambah jarak jonan lagu Bertambah jarak jonan lagu Yang telah di perpanjang 50 tahun lain lagi ko pasan dari Pagurau Baru di ukur jangkau telah tiba dari lalari dan gurau sampai di sipo kodo talantak dek kenanya tasingguang dek keturun selama kita Pagurau babeng kato dan Pak Haji Pagurau Baru minta maaf sebanyak-banyaknya ya terima kasih banyak Pak Haji kami lapis jatian cuci satu mukolian ya Selama eguirang malam kini Dake joja walai datang Manompang galak dinanami Diusai tangi kenan Diusai tangi kenan Wayan telah dijani Yalah kita tinggal dulu kandak dari Mak Jamari Jobang Hanafi kita ke kandak dari Datiar Ceko ya nanti cie lagunya sejak sojo ka lagunya kas ngalang ina lagunya bas-bas sudahko kandak dari Damolenova Jorombongan Karato Kotorang kita selang-seling jo kandak Damantari ka Surantia kita jo Karato Canduang Tak tulang len tulang aduh
Oi manirun laina oi la jalan di sabu dalam daerah ina oi la orang Singalang oi di manyola ina oi la kini nyokin kayu akan bidua ama oi laju-laju nala ke sampai ama oi kasih barang di manyola ina oi lakini nyokin oi bakana oi ama oi singalangina kanda dati rama oi kami denangkan kayan talala ina oi layan talalidu sakinan ina ama oi payabana manangi batin ama oi la mananguangkan oi ragu dala ina oi ragu batana lampu cirubi ina oi la di dalam lubang mainan nana ina oi sawalunto antar la ina la di den iyo sari laina oi la bain dua samang salah sakete ina oi kanai katora guden laina la di nyoden Kipiai madinai jamak mantari angan lagi nakabati balang imanyo laina lakini nyakinu kasih tujuan mantari lakanda biar diantana lebih pulang di mana dinawe lakini nyakini napi laina zaman bangan yana mungkin kalaban ragu dan laina dinyoden kodi sabui layana lagu raunan sari ayamatu napi mati ngadagan ragu dan laina dinyoden anto bamama ete la kami nantu ragu den lain dawe sama lamko karam den lain nawe la dinyo den dinyo sabajori lain nawe la mila dulu desa
karam lain oi banan punyo karam den lain dinyo den dinyo biarlah Tuhan banan punyo kami nak minta amai tolong sambiakan oi karam lain oi karam banan oi baganilah Tuhan sayangnya ibu basi oi indah amat oi takatukan oi antara indah oi antara apa tiarana kanduang oi la banabakanda oi di padang la olang lai oi mandangano oi di manyola inna oi la kini nyokin ai dalam la tuan oi la saingo tapa mambawan inna oi makironyo oi di manyola inna oi la di manyokin di panjang patiar oi lagunaniko biar nak sanang hati oi la kami badendang oi manyola inna oi la kini okin oi ko galak patiar oi la ibasamo oi manangila inna oi la tangguang asurang di manyola inna oi la di manyokin Yalahat ya kita tinggal dulu kalagonyo kasingalang ina ya. Pinta boleh kandak balaku kita ge pulo kandak dari damantari damalenapa uncupia jo dakayo kalagonyo karatok koto lalang ya. Setelah itu ka surantiah gitu jo karatok canduang. Dosana nomor tibo nanti sebelah jalan sebelah kelapa pet dosana sebelah tu dua. Atau bas wong kena. Ah tua. Hendak
Nah, itu organ. Nah, gas. Jangan jajak situ ini kami. Iyo katanya nama. Agiakara toko tolala we barisu risu ala kita oi nambe di ikan narang nani ilang iyo Tuhan Maaf aja. oi la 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 Ah, jangan. oi nambe di ikan narang nani narang nanilang kamama harus saat satu oi nabe di kana nanilang kamampari saat saja dinyo laden dinyo malam kini babirau salu kakotola alangkola gunung oi hujan pane dape bali PR nih kalau. Coba santan. hujan pane dape balindu harus hati kama di bawah hujan pane dape balindu harus hati kama di bawah
Sari sang hari kanda malin Raso bageng hiraya mandia Nande dalam pemikin dapat pagi karena petang dapat pagi karena petang ragu dendi nyola dendi Sangai candu jogurau salu Lai tibo samalam nangkoi Oi hujan pane dapet balin luang rusuati kamaden bau rusuati kamaden bau antara di deno tuana dari Bang Hanafi Jemak Jamari de Uko Jangkau Neratibo de Ari Lalari Blokohan dan guru kami sampai di sekolah terlantak karena ya tersinggung keturun kami minta maaf sebanyak-banyaknya ya. Terima kasih banyak Bang Hanafi itu Jo Mak Jamari kami lah pejatin asosiasi serta berjani hati-hati di jalannya utamakan keselamatan. Lanjut. Biadito olong manendangan Oi rusuah lah kita Oi alun mama sama ilah Oi alun mama ilangan upeka badan dan dojo Ya kita tinggal dulu ke Ratu Kota Lalang PR3 awas besok kalau ada pek dah boleh nafakas kau sekali lagi. Kira-kira kandak dari Damantari dulu ya, ke Surantih lagunya dulu. Setelah itu ke Ratu Canduang.
Pelayaran. Nyo indak pada pakalan soalnya la di penjun sampai penjunnya Iya. Pelayaran. pindah ke kapal lo Enggak pakai kayak indak iyo indak kebun dia. Kandak damantari di dendangan mar awak bagurau samalamko ladi cuboda malupo anati kete nakanduang juwoi nakanduang oi Tujuannya. Oh, tak boleh pakai yang kayak dari. nasi dingin nasi basah bu Oe talata ariat meja Oe kok dingin cari salimut bantagul yang jadikan udang Iyo Mamantario Masuki dua pararama Kandak kalagu nantaraso Oe kok maganti tak sarik bana wejoana awak nani ipo apararang Iyo udah tonio Oi Maria Madi tangalau iman Oi babuni pukua 9 Anak dagang mati datang hujan di langit memandikan mak One Damantario Tatagul kanda malam cako damalinopa Mangko bagage datang kamari Karam nawi dapat ditimbonan bedo karam dek janji iyo
cupiang Terima kasih papariano Asurantiai ko lagunya untuk anda mentari maingean sekali baru membaca lagu ikoda one nan kandung Kita tinggalkan kandak dari Damatari ke Surantiahnya. Kandak Damelenova ke lagunya Ratok Canduang. Ratok orang kampung beliau. Sasdeko ditunggu lagu peneragaan. Dosa ambon untuk lagu Sasdeko. Diperpanjang lagu Sementako 10 tahun balik dulu ya. Pasan da Pendi da Papuan ya. Bakal kawan. Biarang iko nak nyonai ama Danga de orang itu samalam ko Buruan tabang nyampang babaliak kadi pelo isang kana lamo Iyo udah pendio Agak gulisahnya udah torida Deta aramena dorisiko di matarana anakmu menjadi desa jantan di kurangmu iyo apa rarau bagi bebasan dan batu kayak tabu semalam kode dan kode lagi bode karape pula pagi dan gurau sampai di sekolah ya. Makasih malah tua ya. Terantak dia kenanya tersinggung dia keturun selama bagurau babi kata kami minta maaf sampai banyaknya. Kepasan uncupia daman tadi jodoh melendova ya. Indak kasri kecil mana sri dan kami kata wujudnya. Kata wujud kami nya indak kecil mana ya. Uncupia kan tahu Roma Ba itu bana dene bakato di malagale kabalabo di nalangang bajua balino iyo pelari Dah apa-apa? Papanjang lagi ko tanya dulu ko pasan dah apa-apa? Ya. Ko lagu penergaan dah apa-apa puluh ko ya. Panjang saya dulu Sri dari dah apa-apa. Udah pendi jodoh popon De apa bintang dang ala juo lala mo bana da popon de mancan lon taga ada indah abatari mo iyo
Wainanakan bahkan dak lagu nasari isari imam mama amantari dang alaju manang ibijo dalam kulit katampe tumbuhan nanta adoni iyo wainanakan bahkan ala di dendangan kasuran tiai ko lagunya barabana kamalupo anak tikete nak kanduang juo dawantari one nan kanduang Ano lah, dapat korong. Lamangi dia tangan nama mentari. Pak panjang cik dia lagi ko, tolong nanyaan teks santan cik lagi ko ya. Cako dan nak namu teks santan ko nanya parutnya ditak cako kini parutnya lah konyang ala namu nanya ya. Pasal ada papon. Ya. Tolong teh ya. Tan sadang di Singalang kaitek jaka babanengan disangkut kemakan serang kira diambil lode kawan lari Dapat. Nanya lete cedete singke saja jawabnya dari dapapon. Amin amin itu saja jawabnya ya. Ya. Popon mangabe kurang kasinan kanda rasul tatagi ada salah menaruh beaya panawa jadi racun na akan mungkin mentari minanti kaparian jenonyo kalau kenai sabanayo nakituan tahun bersama sama Yalah kita dulu kena niko dan apa dan tadi lanjut masih kena dan samo apa dan tadi Jopia jodoh kayo karatok canduang lagunya sudah iko ditunggu lagu peragaan dan di sana atau lagu mereka
Kanda kasam modi dendangkan dari canduang kana lati boy oi lalu belana indah mande pandang ajo ayamato ala dire endo tuana oi bagira samalam kini karato aca anduang diminta mo Oyawa aban saita ai boati Oi kato nan kayo
lambai lambai kai dirimu di balik arah atana lo nanti oi baga agaida ayo nanti ibu naneba indah adik kari kara ambadane engko badane. Kita tinggal duduk. Kendak naniko dari Damai Nova barombongan. Iko lagunya Ratok Canduang. Kini dimintanya Dek Damai Nova kapan nakian Canduang lagunya lain. Pandakian Canduang. Assalamualaikum, masih ditunggu lagu penerangan dari dosana untuk lagu Assalamualaikum. Langsung dipapanjang lagi ko dek dapapon dek minyak sari kini ko ya pihak antri minyak serta dulu ko pasan dari dapapon ya. Makasih banyak dapapon kami lah penjatian suci satu mengkojannya. Jodaman tari deun cua apo baman wangan oi cali adeka andua
oi rilarang aluwana antika oi antaladi idenoi ma ande Bukit tinggi tanah rangkuran satu raba aku balaino oi sadang kini ibadan rasa oi apa lagi isu aku oi karam deni inyo anduang pakan basa bapagatenggo tarantaka aweti gowanai oi nan manangi ikasajo oi mandangan